sung tung la, amaute in la thak khat sa uh a, nang pen tua laizial la-in ciaptehnate a phelkhia dingin na kilawm hi. Bang hang hiam cih leh biakpiak nadingin nang hong kigo khinta a, na sisan tawh minam khempeuh, beh khempeuh, paunam tuamtuam a paute khempeuh panin Pasian adingin mite na lei khinta hi. Nangmah in Pasian na a sem dingin amaute kumpi za le siampi za na pia a, amaute in leitung a uk ding uh hi, ci uh hi. Halleluiah. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Tuni Missa biakpiakna sungah tuni a Missa ngente khat ciat i deihnate tangtunna ngaih zongin, hih online pana kihel ahi zongin, hih lai a mimal khat kim ciat i deihnate tangtunna dingin le a sisa thuzuite khat khempeuh in vantung gam a tunna dingin Missa biakpiakna tawh lungdam takin kihel ciat hi. U le naute aw, hih biakna pen siangtho takin i bawlkhawm theih nangin i mawhnate kisik kik ciat ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh, ka gamtatna le ka gamtat lohna tawh tampi mawk khial kha ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lianpi mahmah hi. Tua ahih manin kei in thu hong sam ding un, Siangtho Nungak Maria, vantung mite, misiangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum hi. Vanglian Topa Pasian in ei teng hehpih hen la, i mawhna teng maisak khit teh tawntung nuntak nopsakna hong pia ta hen. Amen. Topa Pasian hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Khristu Topa hong hehpih tan. Khristu Topa hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Thu ngen ni. Pa aw, nangmah in a nungta tawntung Pasian na hi a, Jesu thawhkikna in kote lungsim sungah lungdamna hong pia ta hen. Ama sungah ka upna uh a man taktak Khristian nuntakna tawh ka lah theih nadingun hong huh ta in ci-in na Tapa kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen uh hi. Amah in nang le Kha Siangtho tawh Pasian khat suakin a tawntungin nungta in a uk hi. Amen. Lai Siangtho simna, Sawltakte Tangthu sung pan simna hi. Sawltak a lian 18, a neu 9 pan 18 ciang. Zan khat Paul mangmuhna sungah Topa in hopih a, lau kei in, pau loin om kei in, thu ngen in. Bang hang hiam cih leh keimah in nang tawh hong om ka hih ciangin kuamah in nang hong bawlsia in hong liamsuah lo ding hi. Hih khua sungah keimah in mi tampi ka nei hi, a ci hi. Tua ciangin Paul in tua khua mite kiangah Pasian thu hilhin kha 10 le kha 8 sung tawntung a om hi. Ahi zongin Gallio in Achaia gam ukpa za a ngah hun sungin Jew mite in lungsim kikhatin Paul va man uh a, thukhen zum ah a tun uh hi. Amaute in, hih mipa in thukham tawh kilehbulhin Pasian bia dingin mite a zawl hi, a ci uh hi. Paul a pau dektak laitakin Gallio in Jew mite kiangah, hih thu in gamtat khelhna ahi a, gitloh tatna ahi zongin a gamtatna hangin, a gamtatna hang hileh no Jew mite thugente limtakin kong ngaih ding a kilawm mahmah ahi hi. Ahi zongin nomau thukham tawh kisai kammalte le minte thu hanga kiselna hih uh leh na thu uh no le no mahin na siangsak un. Tua bang thute ka khen nuam kei hi, a ci hi. Tua ciangin thukhen zum panin Jew mite in a hawlkhia uh hi. Tua khit ciangin mihonpite in kikhopna inn ukpa Sosthenes kha khatin va huan uh a, thukhen zum mai-ah a sat uh hi. Ahi hangin Gallio in ahih leh tua thu phamawh sa loin a om hi. Tua lai-ah Paul ni tampi a tam khit ciangin thu umte mangpha khakin Syria gam a zuan dingin Priscilla le Aquila tawh teembaw tuangin a pai uh hi. Amah in kiciamna khat a neihna hangin Cenchrea khua a tun ciangin a sam a metsak phot hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian kong lungdam hi. Pasian pen leitung khempeuhte kumpi ahi hi. Pasian pen leitung khempeuhte kumpi ahi hi. Mi khempeuh aw, na khut uh beng un. Lungdamna la nakpi-in sa-in Pasian phat un. Bang hang hiam cih leh Topa a sangpenpa dikkuat huai a, leitung khempeuh ah kumpi lian khat ahi hi. Pasian pen leitung khempeuhte kumpi ahi hi. Mi khempeuh eima nuai-a, minamte i khe nuai-ah amah in hong zawhsak hi. Ama itpa Jacob angtanpih eima luah ding amah in hong teelsak hi. Pasian pen leitung khempeuhte kumpi ahi hi. Awging tawh Pasian paito a, pengkul aw tawh Topa paito hi. Pasian tungah phatna la sa unla, phatna la sa un. I kumpipa tungah phatna la sa un, phatna la sa un. Pasian pen leitung khempeuhte kumpi ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh a piangsak a, ama hehpihna mite tungah a pia Khristu thupha hi. Halleluiah. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna hi hi. Topa Pasian, na tungah minthanna om ta hen. John a lian 16, a neu 20 pan 23 ciang. Ken a man takpi kong gen in ah, note dahin na kap ding uh hi. Ahi hangin leitung ahih leh a lungdam ding hi. Note na dah uh hangin note dahna nuamna a suak ding hi. Numei khat in ta a suah hun a tun ciangin nakpi takin natna a thuak hi. Bang hang hiam cih leh ta suah hun a tung hi. Ahi hangin ta a suah khit ciangin ama gentheihnate a phawk nawn kei hi. Bang hang hiam cih leh leitungah mi khat suak ahih ciangin a lungdam hi. Tua mah bangin note zong tu laitakin na dah uh hi. Ahi hangin keimah in note kong muh kik ciangin note na lung uh a nuam ding hi. Note nuamna kuamah in note kiang pan hong lakkhiatsak zo lo ding hi. Tua ni ciangin kei bangmah nong ngen nawn kei ding uh hi. Ken a man takpi kong gen in ah, note in keima min tawh Pa kiangah na nget peuhpeuh uh a hong pia ding hi. Hih in Topa Jesu Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa, na tungah phatna om ta hen. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah bang thu hong phawksak hiam cih leh, Topa Jesu in ah vantungah kahto ding ahih manin a nungzuipite tawh kikhen ding ahih manin ah a nungzuipite a lungkham nading thu a genna ahi hi. Tua khit ciangin ah ken a man takpi kong gen in ah note dai na kap ding uh hi ci. Ahi hangin leitung ahih leh a lungdam ding hi ci. Amaute in ah Pasian thu gen in ah Pasian thu le leitung thu a kilehbulhte ah Pasian thu zui-in Pasian thu tawh nungta ahih manin leitung thu a lunggulh a, leitung thu bek tawh nungtate in ah amaute en thei lo mudah ahih manin ah leitung i a nuam hun in ah amaute in ah dahna thuakna thu a gen ahi hi. Ahi zongin ah amaute i a zuih thuman thutak ahih manin tuate a kilat ciangin amah tawh, amau a bawlpa i Topa Jesu tawh kimuh kik hun ciangin a lungdam nading ziate na genteh hi. Tua manin ah haksatna i thuak khit ciangin ah tua banah i ngah thupha in ah a nopna thu tua tuni-in ah a nungzuipite tungah tua teng gen hi. Bang tawh genteh lai hiam cih leh nupi khat nau a suah ciangin ah lim mahmah hi. Ahi zongin ah tua a haksatnate tua a ta a muh ciangin ah phawk nawn lo in ah a lungdam kik hi ci tua tawh na genteh hi. Topa Jesu i upna, i zuihna manin ah, Pasian thukhamte zuihna manin ah i ngah ding thuphate i ngah ciangin ah i lungdam nading, i haksatnate beisiang ding cih tua a gen nopna ahi hi. Ahi zongin ah hih nupite nau suah ciangin ah bangzah tan haksa ding hiam cih pen i upmawh bek hi in ah a diakdiak in ah pasalte bang theihpih lo ding hi. Ahi zongin ah amaute in ah haksatna thuak ciangin ah tua haksatna khempeuh panin ah a ngah thupha in ah manpha zaw hi. Haksatna i thuakna in ah lian semsem le i ngah thupha in lian semsem hi cih a hong theisak ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah khat veivei ciangin ah haksatna i thuak hun hi ta leh, a nopsakna i ngah hun hi ta leh Pasian min i phat nading i phawk thei kha hi. A diakdiak in ah hih biakinn kikhop ding i thadah mahmah hun laitakin ah kikhawm thei hi mah na piangin biakinn i pai ding thadah. Ahi zongin ah tu-in ah biakinn i kikhop thei loh ciangin ah biakinn i kikhop theihna a manphatna i phawk hi. Hih i Kawlgam ah i om laitakin ah gammi i hih lam a nopnate i phawk loh hangin ah gamdang i pai ciangin ah naingan sia ta ci-in ah hong kisetsan ciangin ah nang koi pan ci-in ah bang gam ci-in ah a gamgam nang kik ciangin ah gammi i hih lohna gamdang a omte bekin thei ding hi. Gamdang a omte in ah i gam ah nuam hi, i gam i lei mah nuam hi ci ci. Ahi zongin ah Kawlgam a om laitak nuamsa tuan lo. Mundang a om ciangin ah i gam lei a nopna thei ci bangin ah tua hong tung kikte in ah a nopna a theih tak ciangin ah nuamtakin ah a om semsemna ci ni. Tua ahih manin ah eite in ah khat veivei ciangin ah i ngah thuphate i phawk loh hun tampi om ahih manin tuate i phawk theih dingin zong tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua banah haksatna khat peuh i hih ciang nasepna khat peuh ah i kipat ding haksa a, tua a haksa penpen pen i kipatna in tua a haksatna khat i thuak khit ciangin ah nopsakna hong pai ding ci i thei hi. Khangluite in ah khuapi nguah zuk tua khit ciang hih tang pen nuam mahmah hi ci mah bangin ah khangluite zong hi tuan kei pu hunate in zong nuamsa hi teh. Hi in ah khuapi nguah zuk ciangin ah huih le kuah kinuai zihziah in ah bang hi a lauhuai mahmah. Ahi zongin ah tua teng hong phat ciangin ah ni hong tang leh pen tang silsial in ah etdawm in ah lungkimhuai, lungdamhuai in ah mi khempeuh tua a sak mah bangin ah haksatna i thuak ciangin ah tuate khempeuh pen kah thei a i muh ding tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu tawh a kimuh khop ciangin a om khop ciang bangzah tan nuam ding hiam cih thu le tua i nopsakna tua sungah i ngah lungdamna pen kuamah in lakhia thei nawn lo hi. Hih Topa Jesu tawh i om khawm khit ciang, Pasian thu teltak a i zuih ciangin ah tua sungah lungdamna pen kuamah in lakhia thei lo hi ci-in a gen hi. Tua banah a tawpna bang gen lai hiam cih leh, ken a man takpi kong gen in ah note in ah keima min tawh Pa kiangah na nget uh leh na nget peuh hong pia ding hi ci-in ah thungetna hi a manphatna zong lai khat hi. Tua eite khat ciat khat ciat in ah tuni tun laitakin ah Topa Jesu i upna hangin i zuih ding haksatna tampi a om kha ding hi. A zong tuate nawk in ah tuate panin kan bang in ah Topa Jesu zui le hang Pasian thuman thutakte zui le i ngah ding thupha i manpha a, tua khit ciangin ah tua haksatna i thuak khit ciang lungnopna, lungdamnate ngah ding hi hang. Tua ahih manin eite khat ciat in tuate phawk ding. Haksatna khat peuhpeuh a om ciangin ah thuak siam dingin ah hih pen khantoh nading hi. Hih ka man khit ciangin ah tua lungdam nading bangzah tan lian hiam cih phawk in ah lungnuam takin tua haksatnate thuak siam in i singlamteh pua in ah Topa Jesu nungzuihna in ah hanciam ciam hi. Topa i zuakna kisam Topa pen Topa Pasian in i mimal mimal khat ciat mah pia ta hen. Nakpi takin. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le leitang pan a piang nong citpiak hih khomun pen kote ading nuntakna a na suah nangin biakna in kong piak hi. Topa Pasian tungah thupha om tawntung ta hen. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le lenggui pan a piang nong citpiak hih lenggahzu pen kote ading nuntakna tui a suah nangin biakna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha om tawntung ta hen. U le naute aw, vanglianpa Pasian in keimah le note piak biakpiakna pen lungkim takin hong san nangin thu na ngen un. Ama min phatna ding ahi zongin, ama siangtho pawlpi le eite phattuamna ding ahi zongin, Topa Pasian na khut sung pan biakna hong san ta hen. Pa aw, ko nangma innkuanpihte in kong piak uh biakpiakna vante hong sang in. Kote sungah hong teng na Kha Siangtho thupha hangin ka lung uh a dam a, siangtho takin Khristian nuntakna ka neihna uh tawh lungdam kong thuh theih nadingun ka huh ta in ci-in kote Topa Jesu Khrist suangin kong ngen uh hi. Amen. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Topa Pasian na lungngai un. Na lungngai mah hi. Topa Pasian tawh lungdam ko ni. Lungdam ko ding koi mah hi. Pa aw, nangmah in vangliatna khempeuh tawh a kicing a nungta tawntung Pasian na hi a, a tawntungin mun khempeuh ah kote Topa Jesu Khrist suangin lungdam kong thuh ding uh a kilawm mahmah ahi hi. Kote hong gupna dingin singlamteh tungah sihna a thuak khit ciangin sihna pan hong thawhkikna pawi ahi Paska pawi ka bawl uh hun sungin nidang sangin lungdam zaw in nangmah kong phat uh hi. Singlamteh tungah amah biakpiakna in hong kipiak ciangin a dang biakna khempeuh hong kicingsak hi. Amah in siampi ahih tham loin a hong kipia biakpiakna zong ahi hi. Thawhkikna hangin lungdamna in leitung khempeuh thaksak hi. Vantung mite le mi siangthote tawh nangmah phatna la kong sak khopna pan un. Vanglian Topa Pasian in siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi. Van le lei na minthanna tawh kidim hi. Van a sang bel na hauhsakna om ta hen. Topa Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Van a sang bel na hauhsakna om ta hen. Pa Pasian aw, siangthona khempeuhte pumpi na hi a, na siangtho takpi hi. Tua ahih manin hih kong piak uh biakna vante tungah vandaitui bang na Kha Siangtho hong sawlin hong siangsak inla, kote ading Jesu Khrist si le sa a suah nangin kong thum uh hi. Topa Jesu in lehhekna thuak a, lungkim takin gimna thuak ma-in khomun la a, lungdam a koh khit teh balnenin a nungzuipite pia a, a genna panin, hih in note adingin a kipia ding ka pumpi ahi hi. Na vekpi un la unla ne un. Tua mah bangin nitak a na nek khit teh hai zong la a, lungdam a koh khit teh nungzuipite pia a, a genna panin, Hih in note le mi tampite mawhna kimaisak nadingin a kibua ding a tawntung thuciam thak ka si ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un. Kei nong phawk nadingun hih bangin na bawl un. Hih in ukna thuthuk ahi hi. Topa Jesu, nong pai kik matengin na sihna le na thawhkikna thuthang sakin ka lak uh hi. Tua ahih manin Pa Pasian aw, kote Topa Jesu sihna le thawhkikna ka ngaihsut kawm un, hih nuntakna khomun le gupna hai pen na tungah biakna in kong pia uh hi. Na mai-ah dinga na nasem dingin kote nong teel manin ka lungdam uh hi. Topa Jesu si le sa sang kote pen Kha Siangtho Pasian in ci khat kong khansuahsak nangin kiniamkhiatna tawh kong thum uh hi. Topa Pasian aw, leitung mun khempeuh na pawlpi hong phawk inla, a lianbel Siampipa Francis, ka Siampi Lianpa Felix, siampite khempeuh na pawlpi sungah ki-itna tawh hong kidimsak in. Lai-ah kikhawm na tate thungetna hong sang in. Hih leitung pan na kiangah na sapkhiatsa na tapa na tanute na phawk in. Amaute in tuisawpna sungah Khristu tawh a sihkhawm mah bangin Topa thawhkikna sungah zong na thokiksak in. Thawhkik ding lamen a ihmu ka u ka naute uh le nang tawh kilemtaka a si mi khempeuhte na khuavak na musak in. Na deihna bang a zui tawntung Pasian nu nungak Maria, a lawmpa Siangtho Joseph, nungzuipite mi siangtho khempeuh le kote khempeuh in pahtawi khawm a, na min kong thansak nangun hong hehpih inla, tawntung nuntakna nong piak nadingin na Tapa Topa Jesu suangin kong thum uh hi. Vanglian Pa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh kibangin Khristu hangin Khristu tawh Khristu sungah zahtakna le minthanna khempeuh a tawntungin na ngah hi. Amen. Topa Jesu in gupna i ngah nadingin hong longbawlsaksa thungetna i ngen nuam hi. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kisin mah bang leitung kisin ta hen. Nisim a kisam a nek kilawmte tuni zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong suaksak loin hoih lohnate pan hong khian Topa aw. Topa Pasian aw, hoih lohna teng khempeuh pan hong khian la, tuhun laitakin kilemna hong pia in. Kote Gum Jesu Khrist hong paikikna le tawntung nuntakna lamen kote pen nong hehpihna in mawhna le sinkham lungkhamna khempeuh tawh kitelsak tawntung in. Na thupha in vangliatna le minthanna in tawntungin na ngah hi. Topa Jesu na nungzuipite kiangah lungnopna le kilemna kong pia hi na cih mah bangin ka mawhnate uh cing lo na siangtho pawlpi upna ngaihsun inla, kilemna le kipawlna na deih bangin hong pia in. A nungta tawntung ko teng uk Topa aw. Amen. Topa Pasian kilemna note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Eite khat le khat mawhnate kimaisak in kilemna lim lak ciang hi. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno aw, nopsakna hong pia in. En un, leitung mawhna teng lakhia Pasian Tuuno en un. Siangtho Tuuno a sangte in thupha a ngah uh hi. Topa aw, ka inn sungah nong lut dingin ka kilawm kei hi. Na kam bekin thu hong pia lecin ka kha in a dam pah ding hi. Siangtho pumpi pahtawina. Eite mawhna hangin Topa Jesu a si dingin kipia a, diktansakna i ngah nadingin kihingkiksak hi. Halleluiah. Thungen hi. Pa aw, na Tapa Jesu thawhkikna tawh kote Kha Siangtho nuntakna sungah nuntakna thak nong pia hi. Tua kong piak uh biakpiakna in kote thakhauhsak, kote hong thakhauhsak henla, na thukhamte lungdam takin ka zuih theih nading uh hong huh ta hen ci-in kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen uh hi. Amen. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Vanglian Topa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in note tawh thupha pia hen lang, cing kem tawntung ta hen. Amen. Missa biakpiakna kiman zo hi. Lungnuam takin na pai un. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian tungah i lungdam hi. Halleluiah, halleluiah. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih ta. Thungetna Kumpinu aw, kote adingin thungetsak ta. Kilemna Kumpinu aw, kote adingin thungetsak ta. Sinate hong huh theinu aw, kote adingin thungetsak ta. Pilna siamna Kumpi aw, kote adingin thungetsak ta. Mi siangtho Rita aw, kote adingin thungetsak ta. Vantung mite le mi siangtho khempeuhte aw, kote adingin thungetsak un. Kong kem ding a, Topa Pasian hong sawl vantung mi aw, ngaihsun un, vangliatna sim zan cin kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen.